Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya, tabi sama betemu baru kitai lemai tu ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai enggau RTCE baka ke lemai tu menyadi ha tusun ke berapa kitai ni tusun ke 17. Anang lama anang nganjung cikgu pia deh ku jaku komen sekeda au tu iya nyaut. Nya alai tusun 16 diatu tusun ke 17 ensera andau titi rawan kayau seregendah tu kujung ke agi begadai gadai kitai wai au kemari agi aku ka nganjung tang enda mukai mukai ba area tu ujan. Nya ke nyelai nyadi deh ujan ditu bisi enda ke endur bukai angat ba endur ke bukai. Nya gaya ba disebut gaya hari. Kadang-kadang ba endur tu ujan din tau enda panas din ujan ditu ga enda kadang ah sigi baka nya maya nyi nyunda ku nganjung lemai kemari. Em tu lemai tu ke mansi iya ku nganjung 17 datai ngagai kitai aram kitai mending ke iya. Nyadi ba uji tusun ke 16 aku ngeleka kentang duai dua menyadi nya. Raja nega tasik ke begulai enggau ngayang ke datai deh emperan Panggau deh ngabas palan ngabas menua. Nya seduai meda nadai utai agi. Semina langkau sebuah buah langkau arau ukai tekelalu manah endar ga langkau nya enda enda manah ba sebut ke langkau arau. Lalu meda tajau niang aki uncha. Ari nya nilik lalu meda aki uncha ba siti menua benung bejembi ke padi. Nya. Nya alai nyu baru ka ngangau deh. Tanya tu tadi raja naga tasik laban ke ninga ke uncha nyebut ii dini ka tampak peda nyu lindung mua hari. Ka ngangau temu tu nyu lesap nyu nadai peda agi. Nya nadai tenang nyelai nya. Nya mengasai ke utai ke chukup nyelai sigi ditemu meh. Nadai di menua tu agi mesti da aki pia ku jaku. Nya alai ba ujung nya mega kitai ngasai ke patut ke enda seduai iya ngelawa menua Batang Lumbai laban seduai tadi ninga orang ke manjung. Kati ku enda ninga panjung Keling, panjung orang Panggau lebuh ke nyeru ngangau ke pemulai. Emparan nyabur sebayan. Nya ke dinga seduai iya. Ngulu metua adi pia ku jaku sigi nya jalai ngelagai menua kitai di Batang Lumbai. Enda tau enda tua kin. Ni nemu bala bukai nya tadi Bisi mulai ke terimpu kin ke enda berumah ditu. Laban ke nyu nadai bedinga berita agi tah puluh taun tua penda nemu nadai berasai pejam chela. Enda patut. Pia dek ku jaku. Au meh. Ah nyau desuai mega menyadi bejalai. Nurun bukit niki bukit abis sungai dititi tujah seduai iya. Endai buah lama aku bayam entang pejalai ngambika kitai nyentuk ke ba batang cherita seduai lalu sangkai di menua Batang Lumbai. Ari jauh seduai iya enda udah ninga ninga utai ke tampak endar munyi semua orang ke nyemu ah munyi ke begawai. Kati ku enda neh. Nyu begugu ari. Kada enda begawai ari Batang Lumbai. Pia ku raja nengah tasik. Panjung ne dinga tu munyi kemayuh sida din da menyin. Pendai sida iya meh nya. Laban ngayang langit kudi menyadi. Iya enda nemu menua Batang Lumbai. Iya ke nemu raja nengah tasik. Ha. Sekumbang ngayang datai, iya enda kala nujah utai kelebih agi ari ke udah dulu ke ditusi ku ba bol bol dua nyin. Ngambika ku enda nya lama nyelawit ke menyadi au. Ha, enggai aku nyebut tai ke bukai. Tu nyebut enda kala datai ke nya aja nya mai muntang. Sema bisi datai mega engka aku kesaru, minta ampun mentang nya tang ketemu aku. Tari pun penatai suba iya enda kala nemuai agi Batang Lumbai. Nya alai iya nitih aja. Orang datai da seduai da seberai pendai kenu ku ensera. Nya meh seduai meda orang nyu. Enda nemu ku agi pemayuh betunda udi. Mupuk mulai ke terimpu hari. Rembak pun buluh ke mua kari li. Semua nyu melakang keduai memagang. Nyu. Nyu penudi orang meh ke dipeda ke ari belakang. Lebuh ke niti tangga ruai tangga tanju sida bantin di tengah-tengah. Tu menua Batang Lumbai tadi. Aku ukai ga sebut suah tang kala kitu pia ku raja nengah tasik. Tu menua lama. Ih ngetu entua anan lama. Huh nyamai tua. Mandi enda lama au. Enda nyamai endar tu peluh pia ku ngayang raja nengah tasik madah ngagai adi aaa aka iya naga. Au meh. Nya nyebul kediri empu gelubuk nya. Peda menyadi nadai danti amat terlalu nerjun kediri empu iya. Telubuk sida da Batang Lumbai. Nya baka ne mit nyebur kediri empu. Bangat peluh isi. Nya alai danti seduai iya tengah hari nya orang ke mandi kai ke nadai ga. Lama seduai berati ke orang nadai bemunyi. Danti udah beketerauh nurun ke tanah nadai ga. Enda patut. Temu ke tadi ke niki tangga lalu rumah din meh nadai agi nurun ke tanah. Siku nadai meh. Rumah panjai ngemanjai-manjai nya tau nadai orang mandi kai ke tengah hari. Tu ke ngalit ke ati. Huh. Nya alai leka ke kitai seduai dua tu ditu menyadi ke benung da pendai au anang guai kitai lalu niki ke seduai iya kitai ngenang sida ke da rumah panjai bisi ga pengawa da rumah panjai Batang Lumbai nya. Os pengudah ngengkah ke utai ke patut ma semua ke debai ari baruh. Amat tenyut tugung orang. Kelebih agi sida betugung ba ruai niang indai ingkung laban keling kelalu napat ke ruai san iya taja pa nya ukai ruai tuai rumah. Iya ga nya ari nya penatai uncha ngunching aaa bini uncha ngunching neh. Agih suba menyadi beketu ku iya enti bujing enggau empena iya ke tetemu ke uncha ngunching ba buluh ruai suba ngentak dia. Bisi bilik unchang enggau unching. Tang seduai iya tadi nadai, nadai bilik. Haa. Nya munyi ke benung begiga ke sandang lubang tiang orang ke ka berumah baru suba ke tetemu ke seduai dulu ruas lebuh ke ka ngelulun. Nya alai enda sempat duai enggau berumah dia. Seduai agi da seberai nyin. Au da emperan aning seberai ukai da emperan anak sepiak tau. Nya alai menua nya disebut emperan anak da Batang Lumbai. Laban tetemu ke seduai iya. Nya alai kira ke bilik indai ingkung nya meh. Ke bilik tuai sida ila laban nya ga penatai. Bini seduai iya ke benama Sima enggau Simoi anak indai Sapit suba laban indai Sapit iya nyumpah diri ti iya beranak iya ka ke anak jadi enggau uncha enggau unching ke debai empena enggau bujing ke udah diburu ari menua nya. Ha nya reti iya. Au nyadi bilik Junau sigi bisi laban Meragi suba deh mayan tu anak anak Meragi. Nyadi meragi bilik meragi empu bilik sida mayan besepiak enggau indai engkung. Ha nya enda bilik bini Junau reti nya bilik emparan sigi bisi besepiak nya. Nya alai dikenang kitai ba ruai tak tepandak enta nya menyadi au nibah kelalu mayuh kitai nusut ke iya. Panjai amat ti tusut ka. Nya alai semua orang. Lalu nuduk kediri empu. Iya ke ari tanah duduk dia lalu enda mega angkat. laban ka nemu nama utai ke udah nyadi cherita ka amat kelebih agi sida tebelenga meda pendiau orang Panggau. Lalu tu keterubah sida meda orang ke benama Keling. Sida meda orang ke berantu datai, Uchu Akilang Sengala Burung, Ajung Raja Burung enggau Timang. Nadai kala dipeda. Pengayau Bantin aja temu sida iya uchu Laja a diatu Laja ba mua mata. Nya baka. Nya men sekeda nya tadi lalu padah kami ai kitai a kelalu ko orang. Ui nadai orang malik ai kitai nya dua ai. Ti digaga kitai mensia nining nya mai digaga bala petara. Nya menyu nimbal deh punggal ari tisi dini tau munyi nya. Sama makai nya kami tu mensia baka kita nya. Sama aja semina endur kita ke diau diatu enda sama. Asal kita tu sama mendur iya sama betembawai kitai kelia tampun juah. Pia deh ku jaku nemu ngemeruh kediri empu penemu punggal. Ninga munyi nya nya meh bala bukai tadi lalu betanggung nyu beberi ngirup sida nyu gaga. Mansang dapai pandak nyema keteri empu duduk tisi bungai nuing. Ada achuk-achuk eh patung opah bungai nuing. Ni enda pengeliat pengering isi ii ku bungai nuing bejaku lebek ke bungai nuing. Nama teka dabas dapai pandak? Pepandak tu jenaka menyadi. Pepandak tu au aaa. Ngeli tengah-tengah rabang dua iti nadai. Ngai enda duduk tisi bungai nuing. Iya ga kita orang Panggau Libau kering kenu ku orang nya ku ngachuk-ngachuk isi pah tu. Ii. Dini nya kering kenu ku kita ke munyi nya sama aja uji achuk nya ei kering ke orang. Pia deh ku iya. Nya ke ngachuk-ngachuk ngenyemak ke terimpu pah iya sekali bungai nuing menyadi nundi iya. Lebuh maya tu udah ngirup tau. Au kitai ninga au. Dia da bungai nuing tadi iya lalu merening ngagai akan iya Laja. Akan. Ngayah ke pandak dulu. Enggai iya akan enda negu-negu pala patung aku. Eh sigi baka iya nya akan agi ka begulai enggau kitai anang anu iya. Enda akan enda. Agi mah ku ngayah ke iya. Nya mah pandak ke ngeju-ngeju ke. Ngediri empu patung betis iya ngawa Bungai Nuing menyadi tenda liat da Bungai Nuing tertanggung Bungai Nuing ga patung iya tertinggang ke ngagai pun pah enggi apai ngapai panda. Nya mah panda tetenyum anjung. Nyepi pah diri empu ke tinggang pah patung nama nya tadi pala patung Bungai Nuing. Apa akan pia ku iya, perai kitai nyusek tinggang batu galang. Pechah pah ketu akan, ku iya. Nya munyi tekejit udah ke ngirup. Ninga pepandak ku nya radak nyepi pah jerimpu tinggang pah bengai nuing sek tinggang batu galang. Nya. Ni. Ii nadai ti ngasuh nyeradak nya kan pia ko Bungai Nuing nganu iya. Nadai nya bangat ngemedis nya. Enda kati ti munsuh datai ke napat kitai ngereja kitai. Ukai nyepah aja ke ninggang akan. Pia ko Bungai Nuing madah ka Pandak. Duku ke dipantap ku agi kitai peda ditu akan pia ko nya Bungai Nuing menyadi. Tenda bula nya ba iya bungah bungai nuing tu enda ulih kira kitai. Peda ditu. Tu baru orang kering. Umbas iya pemesai kisar menyadi eka dengkah depun tiang. Te siti jari aja iya keng nanggung kisar nya tak ada pusin ke kisar menyadi nyu begasing. Nya nya bala sida serumah nyu betempap jari. Meda tai ke nyelai nya dibantai ke Bungai Nuing. Lama bepusin. Nya tak anak semak nya munyi bilun. Tau endar. Ngai nyadi kelalu menyadi beribut pusin au. Nemu kita kisar, kena orang ngisar padi nya deh. Kisar pegai kiba pegai kanan. Ha. Pusin kiba pusin kanan kenya orang au nyerui rui rui burit kindu nama orang ngena kisar nya ku ingat amat. Nya ke pusin ke bengin uing. Kenyu munyi pila bilun. Puu. Ngenung orang. Nyadi keling endang dara. Teleba. Nemu neh. Huh. Nyadi emparan nya buru sebayan. Iya bisi enda nyamai ati. Tang ukai enda nyamai ati ke Bungai Nuing. Iya agi sinu dalam ati iya nya reti ko aku laban iya nadai meda bala iya. Iya nadai meda Junau, nadai meda Unchau, Unching semua orang ari Emperan Panggau. Semina ke dipeda iya ipar iya Bujang Lang nya ke semampai duduk nyendi iya bebelama. Ajung Raja Burung enggau adi iya Timban sigi dia. Nya alai pengurang penimpang iya nadai meda bala ari Emperan Panggau ke enggau iya ngelama tu nadai. Sida selambar bulu ujak ke tapu keling deh Bujang Langgai Tajai enggau tetu nya dua iku diri menyadi nya sama bela nadai. Deka ingat ke memagang nya. Menantu iya simpai ruma mega baka nya deka ingat ke gamal. Gaga orang tang enda berasai deh menyadi utai ke kingat ke iya dalam ati sigi sida apai iya. Lalu berengkah mati iya lalu ngua ngingat ke anak iya dua iku. Nya mengayang langit kudi enggau. Raja Nega Tasik tauka Emparan Raja Nega Tasik. Iya mega ingat ke anak iya selampai ngian ngingat ke bini iya benya. Sekumbang orang ke begagai nya, orang ke ngirup nya, iya ingat ke semua utai. Pening iya kiba, pening iya kanan. Nyadi bala bukai enda beratika iya laban iya ke tak antu ke nya munyi ku aku iya aja menemu utai ke dalam ati. Berasai enda nyamai dia iya lalu tama ke bilik nyebur sebayan. Anang guai kitai ngena orang bukai nyadi laban emparan ke empu siri danji Panggau Libau deh ke empu ensera tu. Nya alai iya meh dikenang kitai lebih agi ukai enda ngenang orang bukai. Lebuh orang ke agi betundi sepengudah ke pulai ari baruh nyin deruai keling ulu ku orang enggau dia mia ge iya patut baka nya iya mega gaga ku orang menua nya ukai enda ngibuh ku uchu di anak diri empu pengawa ke udah dikereja. Megi meh baru iya nyebut utai utai ke patut tu ukai maya iya nyebut. Nya alai emparan ke tama ke bilik dia dia lalu betemu enggau ini ngaku Mang. Nyadi sida ini benung bebelau da bilik indai Ingkung. Nyadi indu benang mas bendar endar nuchi semua utai endur bilik ini dia. Nya baru manah amat badas kemas semua utai beresi gasak ke endu benang mas. Ini pia ko iya madah ngagai Kumang. Bisi ga ati ku ka nanya ngagai aki tang empai maya iya lak ke iya dulu gaga gawa enggau orang. Tang aku beketu ku tu ini. Nyadi aku enggai nyadi kelalu lama aku. Nyu lengau. Nya alai pelaba aku mupuk ko ini enda ku tanti ku tai tu. Nya meh kumang lalu mening mua iya. Uchu kingat ke dijaku aku. Anang nitihka ati taja dipulai. Lalu di diberi timang peransang ati. Lalu dalam di mega bisi ati kumang. Enda tau kelalu nitihka ati. Bemalam uchu. Bemalam ngentap kediri empu enda lama tu ga menua kitai. Menua apai di Junau, menua indai di ditu. Enda tau enda bemalam. Kami ke datai sama magang kitai. Taja di leka timang ukai orang ke bedara ukai orang miring. Tang laban di udah diatur agi nitihka pengawa mensia. Nya alai bebasa ke piring nya bebasa ke pinta. Nya alai saut nyabur sebayan munyi tu ngagai Kumang. Ini enda sama ini. Ditu aku madah. Amat aku dipeda tubuh betubuh mensia tang aku ukai mensia. Nemu aku. Ni naka pengidup aku aku pega nemu. Nemu aku reti. Lalu bisi pemali aku ke enda sama enggau baka mensia. Tang bantang tu laban pinta kita ngelawa pengidup ngaga ngagai Petara ke ulih ngatur pengidup anak mensia. Nitih ga aku. Pia deka jaku Emparan. Ari tu menyadi Kumang nemu Emparan bisi bebali. Nemu kita reti ti bebali nya. Ti ngelama tu Emparan ti mupuk ku iya mupuk iya nadai orang ulih nekat iya. Sekali tu ulih tekat ini iya. Aaa nya iya. Tu mereti pemulai Emparan ke dulu ka ngatur pengidup iya empu laban iya ka nyadi mensia. Pia ku reti iya. Ninga ini tadi ke madah munyi nya anang baka nya bebasa ke piring kitai dalam kandang tiga hari munyi ko jaku sumpah de tanah din anang kitai ke tanah. Huh. Nya jaku Kumang. Enda kami empai pulai dom. Tiga hari tu. Nya ganak anak aku. Ika kangau kitai anak aku. Nya. Ini deh nya. Pia ku Kumang madah ngagai Kumang Enggang Sebayan. Iya baru ukai mensia. Iya enda tau lama. Iya semina nginjau aja menua mensia laban menua iya ke bendar ukai ditu. Iya deh Panggau Sebayan. Nya alai malik ah nyabur sebayan ngagai ini nya. Huh kuma lenggang sebayan. Ini aku bisi utai tanya ngagai di ku ini. Udah ngini nya tadi reti nya tiga hari aku nitih ke iya. Tang sepengudah tiga hari ni kingat ke dia dah aku deka ngemai. Adi aku timban. Lalu aku deka mai seregendah. Lalu kami tiga ari Panggau Sebayan deka napat ke jalai ngagai Andau Titi Rawan. Nah nya dep padah ke nyabur sebayan nya di nya mah mua ini iya bini kemping padi enggau orang bukai beperening ninga paran nyabur sebayan ka napat ka andau titi rawan. Ooh ukai menua ke dipeda mata mensia ke ka ditapat ke iya. Akai dai. Hah rindu kitai ninga nya ila menyadi pejalai nyabur sebayan napat kandau ti jerawan. Tang sebedau nya deka nachah ke menua munsuh seregenda. Munsuh ke nyerang menua sida di Lubuk Nibung ke endang betul-betul ba Teluk Lubuk tisi entara enggau menua Emperan Panggau ke enda dipeda mata mensia sama dia endur nya. Au. Sapa munsuh sida da tenya nya tadi da Lubuk Nibung lalu sapa tuai munsuh nya ke nachahka menua Seregendah apai iya ke ngambi iya suba. Em apai ambu iya. Nya alai enggau tu ku ngeleka kita dulu. Terima kasih bala menyadi peninga semua ngarapka kita teperindang pupuk kitai gadai-gadai. Oha mupuk aku.